Tapuji ma Debata pardenggan basa, siala asi dohot holong ni rohana, boi hami sahat tu pogu ni alamanmuna, marbingkas ma i di parsaurmatuaon ni laenami sisaurmatuaon. Laos huboan hami do antong eme na marlundu dohot parbue pir. Asa dohononnami ma, asa eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok, Amanta Debata Silehon Tua, horas ma hita on saluhutna diparorot. Suang songon i ma di boras sipir ni tondi. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju nang di hamu panomparanggotan. Jadi i ma songon hata ni parbue pir dohot eme na marlundu na huboan hami. Jadi di hamu keluarga Panjaitan, asa langsung to the point, sada ma na mandok hata, alana tabereng tingki, 15 menit nai nama asa jam 1. Sahat ma tu angka. Langsung ma, sada ma hatanta sude. Jadi mauliate ma di hamuna keluarga besar Sinaga. Gabe. Tarlumobi laenami, Pak Brigjen. Dison ro do hami sian hulahula na marhahamaranggi, marga Panjaitan, na dohot do hami berdukacita, apalagi di parsaurmatuaon ni laenami naung bostang di adopanta. Jadi di haroronami, huboan hami do songon manambai pasupasu, songon ulos herbang. Ndang pola marganjangganjang dohononnami, alana nunga godang angka hata pasupasu na sahat tu hamuna mulai na bodari sahat tu tingki on. Opat ma ulos na boi hupasahat hami sesuai tu pangkataionta na bodari di tingki pangarapotan dohot biar raja. Alai marpangidoan hami sian Panjaitan tu hamuna. Ala opat do ulos on, sada sorpionnami do on, laos hamu ma manongoshon tu ibotonami na so ro, ndang ro ibotonami kan? Husorpi hami ma ise mandok hasahatan ni, aturhon hamu ma, ate. Jadi na tolu nai hamu ma mangaturhon. Bah. Songon i ma? Jadi mauliate ma. Asa pasahat ulos ma hita, bagi ma ulos i. Sorpi sada. Songon i ma di hita, pompar ni pandohan ni hulahulanta Raja Panjaitan. Tolu do ulos, opat do ulos pasahaton nasi. Sada ma i sorpion on tu angkang boru Panjaitan, na tolu nai, sada tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu marpunguan ate. Tong ma nasida manjalo ate. Oke. Tu Silitonga, pasahat ulos. Silitonga. Tiop, tiop jo. On ma tu Siagian. Pasahat hamuna. Jadi songon i ma. Gabe. Olo. Jadi molo songon i pe ulos na boi pasahatonnami di tingki on, asa dohononnami ma songon hata ni natuatua i. Asa tintin ma na tinopa, langgo ma anggo pangarahutna, otik so sadia na boi hupasahat hami. Boras sipir ni tondi, eme na marlundu, dohot ulos sitorop rambu, ditambai Debata ma godang pasupasuna. Ima tutu. Amang pandenami. Olo, dilihat tu sahali da. Olo. Laho pasahat ulos ma hami tu bona ni hasuhuton raja ni pamoruonnami marga Sinaga. Baen ma gondang mulamula, gondang somba, laos padao ma tu gondang liatliat i. Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Horas! Jadi songon i ma na boi hupasahat hami angka adat.